Herkese yeni bir teknik analiz videosundan merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Kısa süredir canlı yayın ağırlıklı ilerlemiş olduğumuz analizlerimizde bugün sizlere bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Yeni oluşumlar var, yeni kırılımlar var. Belli bölgelerin destek olarak sağlam duruşu var ve bunlarla ilgili Bitcoin, XRP, AVAX özelinde bugün yine efektif bir analiz yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Dove'la başlıyoruz. Elliot'la devam ediyoruz. Bu iki teoriye dayandırıyoruz arkadaşlar yapmış olduğumuz analizleri. Bu bölümde görmüş olduğunuz gibi bir ana trend yapımız var. Ve bu trend yapısı orta bandı bizim için genelde kullanışlı oldu arkadaşlar. Bakın bu bölümler ve şu an için bu bölüm. İlk geldiğinde bir tepki alması ve arkasından gelen şu kötü bir haftalık kapanışı bu hafta yarın kapanacak olan haftalık mumla arkadaşlar muhtemelendir ki bu orta bandın üstünde kapatacak fiyat. Ve bu bizim için pozitif. Bu bantta arkadaşlar ilk testin dönüşü, ikinci testin dönüşü bizim için Bitcoin'de pozitif olarak dikkate alınması gereken bilgilerdir arkadaşlar. Şimdi kapak fotoğrafını da bahsettiğim üzere kırılım nerede geldi onu göstermek istiyorum. Bu gece muhtemelen kapanışını üstünde yapacak olan bu kırılım bizim devamlı burada bahsetmiş olduğumuz ana düşen trendimizde arkadaşlar. 4 saatlikte bakın bir kapanış yaptı. Ve bu kapanış bunun üstüne net bir şekilde geldi. Buradaki görmüş olduğunuz hiçbir yerde arkadaşlar kapanışlar gerçekleşmemişti. Ve burada ilk pozitif diyebileceğimiz kırılımı şu an için ilk 4 saatlik mumun üstünde kapanmasıyla yaşadık. Geri çekilmeler olabilir. Burada tekrardan orta bandın içine tekrardan gelip destek de edebilir arkadaşlar. Ama buradaki pozitifliği konuşmak gerekir. Bundan sonraki hareketlilikler arkadaşlar nasıl evrilecek? Biraz onlardan bahsedeceğim birazdan. Belli orandaki Fibonacci destek direnç seviyelerimizi sizlere göstermeye çalışacağım ve şuradaki üçgen varyasyonumuzun çalışması ve E'den sonraki bu sert düşüşle beraber arkasında bir düzeltme hareketi olarak görüyorum bu bölümü. Buradaki hareketin çok volatil olması gerekir ki bizi hızlı bir şekilde yukarılara taşısın. Ama fiyatta şu an için hacimsel olarak arkadaşlar azaldığını görüyoruz ve bu da bizim için önemli bir bilgidir arkadaşlar. Bu yükselişin hacimle beraber desteklenmesi gerekir ki sağlıklı bir yükseliş olsun. Şu an için bu durumdan söz edemiyorum çünkü gördüğünüz gibi fiyatlardaki hacim genel olarak bir eğriyle aşağıya düşmekte. Fiyat da yukarı çıkmakta. Bu ters korelasyon bizim unutmamamız gereken bir durum. Şimdi burada bu kırılımın gelmesiyle fiyatın yukarıya yönlü hareketinin biraz daha olası olduğunu konuşabiliriz. Şimdi Elliott Wave özelinde Bitcoin için neler söyleyebiliriz? Şimdi onları konuşacağız arkadaşlar. Buradaki bu düşen trendten çıkışı bizim için gerçekten önemliydi. Ve biz destek direnç olarak bakın belki bir aydır kullanmış olduğumuz bu sistem hala çalışmakta. Buradaki yükselişteki yeşil kutunun direnç olması, gelecek hareketin şu kırmızı hareketin olması ve buradaki E yapısıyla beraber de fiyatın aşağıya doğru inmesini konuştuk. Canlı yayınlarda ise arkadaşlar buradaki hareketin tekrardan şurada belirtmiş olduğumuz dibin altına inmemesi koşuluyla 84-86 bin dolarları hedef yaptık ve bunu canlı yayınlarda belirttik. İsterseniz kısaca o bölümü bir izleyelim. Buradaki harekette de gelebilecek olasılıklar bir daha şu fiyatın altına inmemek koşuluyla yukarıda 82-83 bölgelerini gördüğümüzde fiyattaki düzeltme hareketinden sonra yeni bir atakla 84-86 bandına kadar fiyatlarda bir yükseliş gelebilir. Yani şu yapıyı konuşabiliriz. Ama bunun koşulu buranın geçilmemesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 84 bin dolar geldi ve 86 bin arasında bir yerde fiyatın duraksaması gerektiğini düşünmekteyim. Bundan sonraki arkadaşlar şu bölümü siliyorum ve bizim için destek direnç seviyeleri şu yeşil kutu olarak hala düşünmekteyim. Ve aynı Fibonacci değerleriyle arkadaşlar grafiği temizledikten sonra yine aynı destek dirençlerle çalışmaktayım. Buradaki dönüş hareketinin arkadaşlar bizim için günlükte belirlemiş olduğumuz bir direnç seviyesi vardı ve aynı zamanda destek de seviyesiydi tabii ki. Buradaki 84.299 arkadaşlar bunun üstündeki kapanışlar bizim için pozitiftir ve yeşil kutunun içine gelecek olan atak bir direnç olarak karşısında durabilir diye düşünüyorum. Önemli konu arkadaşlar bu dirençten sonraki salınım tekrardan bizi bu fiyatın altına iter mi? Yoksa
burada bir kalıcılık sağlanırsa yeni fiyat hareketinin yukarı yönlü bir çıkış olma ihtimali mi var? Bunu konuşacağız. Bu video arkadaşlar bizim için bir trend dönüş noktası oluşturabileceği için önemli bir videodur. Dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi günlük kapanışın 84.300 doların üstünde gelmesiyle bizim yeşil kutumuz yine önümüzdeki bir direnç noktasıdır arkadaşlar. Bunlar Fibonacci direnç seviyeleridir arkadaşlar ve buradaki hareketin kısa vade içinde 84.300 üstündeki kalıcılık ve 86.500 bölümlerindeki bu fiyat hareketliliği bizim için lokal bir tepe olabilir diye düşünüyorum. Buradaki gelecek bir salınımla fiyatın en azından 81-80 bölümüne kadar tekrardan geri çekilmesi benim için doğaldır. Yani buradaki beklemiş olduğum hareket yapısı ise şu şekilde diye düşünüyorum. Bu hareketliliğin arkadaşlar gelmesi durumunda fiyatın yine hacim kazanması gerçekleşirse eğer fiyatta yeni yukarı yönlü bir atak gerçekleşebilir. Onun sonraki seviyelerini konuşacağız. Ve şunu söyleyebilirim. Bu yükseliş hacimsiz arkadaşlar. Düşüşü beklememin en temel aslında durumu budur arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın hacim burada fiyatın gidişini desteklememekte. Bu hareketin tekrardan dönüş yapısı oluşturma ihtimalini bize yüksek gösteriyor. Kanalın biraz yukarıya kırılması, yani o düşen yapıdaki kanalın, buradaki bu kanalın yukarı yönlü kırılması insanları bir uçuş moduna geçirebilir. Uçacak diye düşünebilirler trendin kırılımıyla beraber. Bu fiyat hareketliliği biraz volatilite kazanıp kanaldan ayrılsa da tekrardan geri geleceğini düşünüyorum. Buradaki kırılım arkadaşlar bize bir yataylıktan sonra gelmesi daha önemli olur. Böylesi bir trendin kırılımıyla herkes long açmaya çalışırken fiyatlarda bir ters tepme meydana gelebilir. Bunu da belirteyim. Şimdi kısa vade için beklemiş olduğum hareketlilik böyle diye düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sonra da arkadaşlar bu düşüş gelmesi dahilinde benim Bitcoin'de destek olarak kullanabileceğim seviye 80.690 arkadaşlar. Buraların Bitcoin'de tekrardan bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Şu hareketlilik, bu çıkış yönü biraz daha olabilir. Ve buradaki gelecek sert ataktan sonra fiyatın tekrardan bir geri çekilme eğiliminin olacağını düşünerek son kez sizlere söylüyorum. Ve buradan arkadaşlar XRP'ye geçiyorum. Bizim için XRP de gerçekten önemli. Belli destek direnç seviyeleri çok sağlam bir şekilde test ediliyor şu an. Bunları konuşacağız. Bakın. Evet arkadaşlar XRP karşınızda uzun zamandır takip etmiş olduğumuz bir Elliott Wave sayımı tam bu şekilde. Burada arkadaşlar bu yapıyı muhtemelen oluşturdu ve aşması gereken önündeki ilk direnç noktası şu an itibariyle 2.30 dolar arkadaşlar. Bu bölümün üstüne atmasıyla fiyatta yeni hareketlilikler devam edebilir. Şimdi bu bölümü kapatıp devamlı takip ettiğimiz bir düşen trend vardı. XRP orayı nasıl test ediyor ona bir bakalım. Bakın biz bu trendi çok kullandık arkadaşlar videolarımızda ve orta bandının ne kadar iyi çalıştığını, yaklaştı buralarda, üst bandına yaklaştı ve satış baskısının bu fiyattaki kanal alt bandından çıkmasıyla daha da derinleşeceğini konuşmuştuk. Bakın XRP şu an için nereye gelmiş? Kanalımızı test ettiği bölgeden bir düşüş hareketini başlatmış. Buraya da gelmişti. XRP bu kanalın içine kendini atmasıyla burada bir kalıcılık gösterip 2.30'ları da kırarsa eğer XRP'de arkadaşlar 2.40'ların bizim için bir direnç olacağını söyleyebilirim. Hani buradaki hareketliliklerde bir volatilite görülmesi lazım ki XRP biraz daha pozitife yaklaşıyor diyebileyim. Ama Bitcoin'de beklemiş olduğumuz o retest ve buradaki gelen sondaki gelen hacimsizliklerle beraber buranın da bir direnç olma durumu söz konusu. O yüzden dikkatli bir şekilde incelemek lazım. Fiyatlarda ani bir pump gelirse eğer bu kanala göre orta bandı şu an arkadaşlar bizim için 2 dolar 44 centleri gösteriyor. Yani 2.30 ve 2.45 aralığı da XRP için bir lokal zirve olabilir diye düşünüyorum. Bunları da size söyledikten sonra XRP'nin arkadaşlar daha iyi bir yükselişi, daha ivmeli bir hareketi yaşayabilmesi için de şuradaki kırılması gereken 2.70'ler var ve buradaki düşüş trendinden kurtulmasıyla XRP daha da rahatlayacaktır. Ama hala kanalın alt bölgesindeyiz. Kanaldan bir retest olabilir. Kanalda arkadaşlar kıramadı ve buraya gelip tekrardan noktasal bir dönüş yaşadı. O yüzden arkadaşlar bizim için önümüzde duran sayılardan bir tanesi de budur. Ki bu sayıyı canlı yayında ben sizlere söyledim.
Canlı yayındaki yapmış olduğumuz analizde belli bir destek dirençleri haftalıklara göre oluşturmuştuk. Gelin kısaca bir ona da bakalım. Evet bakın arkadaşlar. Buradaki haftalık bazda oluşturmuş olduğumuz bu kanal bizim için şöyleydi. Dedik ki fiyatın XRP'nin hafta sonuna girerken fiyatın hafta sonunda kapanacak olan bu yeni mumda arkadaşlar 2 dolar 9 sent ile 2 dolar 13 sent üstünde bir kapanış yapması gerekir ki biz fiyatlarda evet bu fiyatın direnç bölümünü kırdı ve yeni bir harekete başladı diyebilelim. Ve buradaki arkadaşlar orta banttaki kalıcılık sağlaması XRP'nin bir pozitiftir. Bunu da arkadaşlar günlükte şöyle görüyoruz. Bakın orta band 1.98'ler. Buraların tutunmasıyla beraber XRP'de yukarı yönlü bir atak gelebileceğini konuşmuştuk canlı yayınlarda. Şunu da söyleyebilirim. Bakın günlük olarak da bir kapanış sağlaması bugün için yarın bir retest oluşturabilir. Ama önemli olan burada haftalık kapanıştır. XRP güçlü arkadaşlar. 1,5 dolar kanalın alt band hedefi vardı ve 1,60'lara kadar gelebildi. Ondan sonrasında devam etmedi fiyat. Ve buradan tekrardan 2,14'lere gelmeye başladı. Bu bir retest olabilir. Markette yeni bir düşüş de olabilir. O yüzden bundan sonra Bitcoin'de arkadaşlar 78 ve 80 bin dolar bölümünün bundan sonra altında haftalık fiyatlanmamamız gerekir ki market biraz daha pozitif hareketlilikler göstersin. Ama güçlü bir pozitif eğilimli olabilecek bir durum var. Sizlere onu da göstereceğim. Bakın burada Tether dominansı arkadaşlar bizim söylemiş olduğumuz kanalın alt bandını hemen hemen kırmaya yakın. Ve burasının kırılmasıyla hedefin 4.80'lere kadar gerileme durumu var. Ve bu da bizim için aslında markete biraz daha pozitiflik katacağını söyleyebilirim. Ne zaman ki bu bölümde arkadaşlar şu orta bandın tekrardan kırıldığını görürsek market gerçekten riskli bir boyuta yeniden evrilebilir. Size bunları söyledikten sonra gelin son olarak bizim AVAX'a bakalım arkadaşlar. AVAX'ta canlı yayında konuştuğumuz bir yer vardı. Dedik ki bakın burada bir kapanış geldi günlükte ve bir retest yaşandı. Bu retestteki sonuç günlük bunun üstünde kapanırsa yeni oluşacak hareketlilik bizim kanalın üst bandını yani 21-22'leri hedefletir dedik. Ve şu an gerçekleşen bir AVAX görüyorsunuz. Buradaki hareketlilikte arkadaşlar iyi bir volatilite var. AVAX şu an için XRP'den daha pozitif hacimler içine aldığını söyleyebilirim. O yüzden bunun kanal kırılımını yani bu trendten çıkışını iyi izlemek lazım. Ve bizim de burada hala destek direnç olarak çalışacak bölgemiz burada size söylemiş olduğum uzun zamandır takip ettiğimiz bu bölüm. Fiyatın arkadaşlar bu sarı kutuda bir direnç yaşayacağını düşünüyorum. Buraya kadar kanalı kırıp gelmesi durumunda yeni bir dönüşler AVAX'ta sağlanabilir. Gelmediği takdirde neler olur? Ben onu da size söyleyeyim. Kanalın üstünü aşamazsa tıpkı buralarda aşamadığı gibi fiyat da arkadaşlar şöyle bir durum gerçekleşebilir. Yeniden bir konsolide sürecine fiyat itilebilir. Bu aslında iyi bir akümülasyon verisidir. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Buradaki konuştuğumuz videolarda bu düşüşten sonraki gelecek hareketliliği aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı bu alanda bir çöp bölge oluşturması gerektiğini söylemiştik. Bakın o alandayız ve bu alandaki gerçekleşen hareketleri görebiliyorsunuzdur. Bundan sonraki arkadaşlar hareketlilikte AVAX'ta belli bir çıkış, belli bir düşüş ve belli bir yataylama hacimsizlik evresini bekliyorum. Bu gerçekleşirse eğer AVAX için daha pozitif konuşabileceğim dönemler gelebilir. Şu an düşündüğüm hareketlilik arkadaşlar bu kanalı kırmasıyla direnç olacak 25-29 bölümleri. Bundan sonra bir geri çekilme tekrardan. Bu hareketi yaşadıktan sonra AVAX'a yeniden Mayıs ayında bakacağız daha yeni bir yön oluşması için. Ama bizim için kısa vadede hareketliliğin şu an için beklediğim yönü bu. Bu işlem kanalı kırdığı takdirde gerçekleşecek bir hareketlilik. Kanalımızı kırmazsa da arkadaşlar 21-22'ler bir direnç olup fiyatın tekrardan aşağı yönlü bir hareket gerçekleştireceğini düşünüyorum. Ve buradaki direnç noktalarını sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu an için 21.5 bölgesi, 21.700 bölgesi bizim için ilk tepki noktası olabilir. Ve bundan sonra da gelecek hareket buranın kırılmasıyla da 25-29 bölgesine atabiliriz. Haftalıkta unutmamamız gereken AVAX'ta çok önemli bir şey var. Onu da size söyleyeyim. 20 dolar 40 sent bölümü. Haftalıkta bunun üstünde bir kalıcılık sağlarsak AVAX'ta daha oturmuş bir yapıya entegre olacağımızı düşünüyorum. Yani nasıl? Bakın gördüğünüz gibi haftalıkta bizim direnç noktamız
belirlediğimiz ilk direnç noktamız burasıydı ve üstünde kalıcılık istiyorduk. Buradaki kalıcılık ilk başta gelmedi ve altında kaldı ve tabii ki de yeni bir satış baskısıyla karşı karşıya kaldı. Buradaki çıkan hareket bu hafta içinde 20 dolar 40 sent, yani burada 20 dolar 38 gösteriyor. 40 diyelim. 20 dolar 40 sentin 20,5 dolarların üstünde kalmasıyla önümüzdeki hafta gelecek düzeltmeyi izleyeceğiz. Onun da 20 dolar 40 sentin üstünde kalmasından sonra muhtemelen fiyatlarda yeni bir yükseliş hareketinin gelebileceğini konuşabilirim. Şu an için arkadaşlar burada görmüş olduğunuz jilet gibi bir seviye var. Çok kritik bir seviye gerçekten. Ve buradaki bu seviye bizim için AVAX'ta fiyatın ilerlemesi durumunda bir price action teorisine karşılık kullanabileceğimiz bir direnç seviyesi konumunda. Bunu da sizlere belirteyim. Dominansa da son kez bakıp arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Dominansta 63'lerin kırılması bizim için çok önemliydi. Bakın. Dedik ki fiyattaki hareketlilik bu bandın üstünde kalıcılık sağlamasıyla yukarı yönlü ataklar sertleşebilir. Ve burayı çok kez denedi arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 bu denemelerden sonra fiyat devamlı tepkiler almaya başladı. Ama şu da bir gerçek. Alttaki kırılım bölgesine de gittikçe yaklaşıyoruz bakın. 62.95 bölümüne kadar fiyat düşer ve burada kalıcılık sağlayamazsa dominansın bu hareketinden sonraki gelecek kırılım marketteki altcoin'lere daha pozitif yansır. Bunu devamlı söylüyorum ve hala şu bölümü aşamadığımızı net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu orta bandın geçilemiyor olması yukarı yönlü risklerin hala var olduğunu net gösterir. Daha öyle net güvenli bir bölgedeyiz diye konuşmaya gerek yok. Part ilerleyeceğiz ve güncellenen videolarla önümüzü daha rahat göreceğiz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Abone değilseniz abone olunuz. Like atmayı unutmayınız. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar arkadaşlar.